Төрөөбүт-үөскээбит таптыыр дойдубут кэскилин туһугар үтүөнү түстүүр бары эйгэҕэ үүнэ-чэчирии, тэтимнээхтик сайда турарын туһугар налогпутун төлүөххэ. Дьокуускай. Биһиги республикабыт киин куората. Саха сирин культурнай олоҕун тэбэр сүрэҕэ. Мин манна үөрэммитим. Манна тапталлаах театрбар үлэлиибин. Киинэҕэ уһуллабын. Мин манна дьонум, табаарыстарым, таптыыр дьиэ кэргэним олороллор. Артыыс буоларым быһыытынан дьоҥҥо үөрүүнү-көтүүнү аҕалыахтаахпын. Онон дьон сүрэҕэр истиҥ иэйиини саҕабын. Онтон гражданин быһыытынан биир дойдулаахтарбар уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туох эрэ суолталаах оҥоруохтаахпын дии саныыбын. Дьокуускайым өссө тупсуон, олорорго өссө табыгастаах буолуон баҕарабын. Ону хайдах оҥоробун? Мин санаабар, бу олус судургу. Нолуокпун төлүөхпүн наада. Мин артыыспын уонна патриоппун. Мин нолуокпун төлүүбүн. Ол аата таптыыр Дьокуускайым кэрэ кэскилигэр кылааппын киллэрэбин.